El chilcano de pisco para mí es uno de los cócteles emblemas del Perú, ya que a través de este cóctel el pisco puede mostrar lo que es en sí, sus cualidades, sus aromas y el cuerpo en sí. Cuando pruebo el chilcano con el pisco Italia, me hace recordar en sí el campo, el frescor, la hierba luisa, todas las bondades que te da el terruayqueño. Por eso prefiero hacerlo con el chilcano. El chilcano lo prefiero hacer con el pisco Italia en realidad. Me gusta y me transporta a otro lugar, ¿no? Bueno, los cócteles emblemáticos que estamos presentando en el lounge es el chilcano artesanal, donde el pisco es el protagonista y elaboramos nuestro propio ginger ale artesanal con una receta secreta del Oceanus Lounge. Hacemos nuestro propio ginger ale porque queremos que nuestro chilcano tenga una identidad y que no lo puedan probar en algún otro lugar. Y el otro cóctel que tenemos es el chilcano ahumado, donde hacemos, mejor dicho, ahumamos el cóctel con cáscaras de limón y así le damos ese toque cítrico al chilcano, ¿no? Obviamente sin opacar al pisco, que es el protagonista. Voy a hacer el chilcano ahumado, voy a utilizar el pisco Italia, zumo de limón fresco, amargo de angostura, ginger ale, bueno, y lo vamos a ahumar con cáscaras de limón y lo vamos a hacer a continuación. En este caso vamos a usar un hielo de consistencia gruesa para que no agüe el cóctel. Vamos a poner 2 onzas de pisco Italia, en este caso uno de Moquegua, gotas de zumo de limón, máximo 1/4 onza. No queremos que el limón opaque el pisco, siempre queremos que el pisco sea el protagonista. Por eso también le vamos a echar solamente a lo mucho 3 gotas amargo de angostura. Y ahora vamos a pasar a ahumarlo. Solamente va a ser un ahumado leve, ya que no queremos que sea muy invasivo, ¿no? Y bueno, y completamos con el ginger ale. Y por último, el acompañado, la rodaja de limón. Con ustedes, el chilcano de pisco.